لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. O yi Alla tiganana, Alla ɲaga ga no ɲaana komoyi fu be ni ga Alla tigana neman birenŋa. Alla ga no ɲaana komoyi fu be ni ga seberini jarebiyen birenŋa. O na salli fare sennen kamma Muhammadul Mustafa, a di sahabani, a di dunkoni, a di sere su ga yaxe diyama wundiyen kota, Alla ga no su kappa annabi jamanŋa yawmal qiyama. Ken dangiyen palle, saxa sire a do faba sire dunkoni, o na xa su kuɲi. Lenkini tenenŋe ɲa xoyo gede ko xadanŋa moxo be. Tenenŋe su o ye sefene xadanŋa tawhidun kamma. Bawoni ken ɲa sababuni Allahu Ta'ala gede xeyfarun xayi. Alla nte dungene golle su hadamaren men danŋa tawhidun gante golle ke noxonŋa. Qur'ani muma an ga na fayi, 114. Xa an ge walla 80 de fo sora a su yan xa ke tawhidu xibare de. An ge walla 20 de fo ku ɲa li kitu ku xibare. Tawhidu ŋa na siro sere maxa finkutten na ri siro. Xa tawhidu ŋa na bono an ga golle su deberini Alla hajunte. Alla komo. O ye mulla tenenŋe sona sefe xadanŋa wuccinne tawhidun kamma. Allahu tabaraka wa ta'ala a do ɲameri o ni bane ya butu tawhidun bogu no ɲa. An ga na tawhidun ta'arifun mugu arabin xanne, nanti ga tini tawhid, a ye fo yogo simme yorono an kilu, nanti na ti wahid, قل هو الله أحد, Alla ni bane, wahidu ni bane yay, ahadu xoni fillandi lante kappe. Tawhidun bogu bana xuɲe. Ken ɲa na arabin xannen tuwaxun noxo, i na ta ta'rifu al-lughawi, kuŋe ko ŋo nanti, مشتق من وحد الشيء إذا جعله واحدا، فهو مصدر وحد يوحد. Tawhidun bogu ken ɲa banaxu, a ken bogu fo bane yay, nan bogu bane, bane, a ye banaxunu, nan ɲa tawhida, fillandi ga lante ke fini kebe. An ga na shari'an tuwaxun noxon pay, tawhidun ni fo yay, kebe ga jongini fi dantanto kamma. Hadamaren men ga Alla banan kaxun sebetindini kumpini yogoni kamma Alla komo. A yogo yani, i na ta tawhidu ar-rububiyya, a do tawhidu al-uluhiyya, a do tawhidu al-asma'i wa sifati. Tuwanon de ke i ma ko i yin kollanŋa. I de bogu ayu ɲa noxonŋa, i de jagandu ɲa deberi, na li tawhidu ŋara ke taxandi noxu. Bawoni Qur'ane mari tina ko kundu, Alla faren xa ma ko sallallahu alayhi wa sallam nanti tawhidu ŋe ke taxandi noxu, ŋa tuwano kallanko be na rasikhuna fil ilmi, i yalli famiyen kita nanti, kudo tawhidu nan sebeti sere maxa, Qur'an ŋayu beni ga koyini, i mile kati ku taxandi noxu ni yay Alla ko. Na. Tawhidu rububiyya, i be ga na tirindi, xoy nan ta Rabbu. Kon tagandi, xaranŋe na kafiri su tirindi, kon dan taga a tini Alla. Kon dan ma taga Alla. Kon dan paba taga Alla yani. A ya na Rabbu ni kebe geda, an wutu na sigi tan po foso. Amma Rabba i ga tina tarbiya, marande, na wutu gella an ga na fo marana, a xorono, a fonne fonne. Ken ɲa no ga na i tigande deber no ga tina alhamdulillahi Rabbil alamin. Rabbu mbogu kella hala yay. Naam, tawhidu rububiyya, a su duŋete koni kammen tekke, xari serebe ga fillan kappen golla tini kammen tekke ngilli Alla ya. Kone hadamaren men kerini i tini kallen gilli Alla ya. Kone hadamaren men ŋarjexene i tini arjexendanan ni Alla ya. Me soxirantano, hatta Makka kafirin xoro, ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. Konde kammun taga, konde ɲiɲen taga. I ga na ro jotende lesemeye i laxaru xasene kati koy. Alla bane yani. Me kunde Alla raga ken noxu betiye fede. I de raga na tagandende Alla gollu ni su sagandi kate. Ken noxuni a fana ɲa seren na Alla banan kaxunu. Nanti ku gollu Alla bane gollu ɲani. Mais ken ma annabi de Makkanko ŋarami. A ga n xenpe ken ŋa, ayi. Xa i ri fo tana ya ke falla, i ti yo tu nanti Alla bane ya golluni. Walakin o ga munoni beni batta, ليقربونا إلى الله زلفى. I no tintondini Alla ya. O ga na munoni ku, o nda ferun joxu, o nda ɲa kundu, o nda ɲa kundu, ku ɲa no tintondini Alla ya. Xa ken palle nanti xa gede fo su ko duŋe Alla nda su deberi. Gajaŋe liɲa manne, jihadun kiriye kan noxu, a kiriye tawhidul uluhiyya ke yayi Alla ko. Tawhidul uluhiyya ken ni manne, na Alla ɲa bane. أجعل الآلهة إلها واحدا. I kun bara ken ɲa. Nanti ku Alla ni su, Lata ni Alla ya, Manata ni Alla ya, Uzza ni Alla ya. I de Alla komo surun xa ra ga na kun botu, Nuhun soro, Yaqusa de, Yauqa de, Nasra de, Wadda. I kun ti o ne ku batta, mais o ne Alla ya batta, o yi tu nanti Allahu Taala ɲa ne ke su jofane, mais ku xoni batta ni ke falla i go demana. Golle ngiri yera, i kun me dunge ke noxu ya yi. I bara Alla faren ŋa yera, sallallahu alayhi wa sallam. Ken ɲa ni xarangana o wori, fillan kappen gollen noxo, an ŋa yogo walla tegume ɲa faya kitte, an ga na ti kon ka tan kisina tini Alla, mais pourquoi ke tegume xa ni kisina nan ke fi Alla kisiye? Rububiya ke mushkilan tono ŋa xarsa. An ga na wori a re baxa dinka yogo a re xodo ŋa, ma lambure yogo a la pintenne xanne ŋa, an ga na tirindi manne sababu ni kusu, ke tan se, a na tin sexinte ŋa Alla, mais ku xa ni ndemana ya. Mi ge toxotini du korosi, an na du muru. Mais an ga na tirindi, a rabbu ke noxu a gollite. Mais nanti na n korosinde ke xa toxo Alla bane maxa, golle ke giri yere. C'est ça le problème. Problème ke fayira tawhidu noxu. Sere gebe fay ke kumme ɲa noxo ŋa. Aye sere gebe da Alla fare me kafir ne ku ga da nanti kondo taga ko, non, non, a su d'accord ti ken. Mais man ke ɲimme. Man ɲa gulli gebe ya fa maxa no ŋa. Tappe gebe ya fa maxa no. Fitana fa maxa no ŋa. An ga tini tintono Alla ite ya ginje mana. Wala i ne ken ɲa xilli tawhidul uluhiyya. Ke an xawana ɲa bane, قل هو الله أحد. Na Alla sugandi, na ɲa bane de geri ke giri yere. Alla fare sallallahu alaihi wasallam i bara de yere. Ma a waran kilu, an gen sege nan talla na ngar jegene, a ne kamme teqallitin, an kati remmen kinne sere, maxa demande muruti fotana illa Allah. يقول تعالى: قل إن يمسسك الله بخير فلا كاشف له إلا هو. Allahu Taala ga na xeeri muru, إن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو. Alla ga na toora muru tanga sere ra nte bakka, ga na xeeri xa muru. A waran kilu ŋa na woti sere batte fagiri Alla ya. A li ŋa Alla da nan soxo watteni. Lommu ŋa ke na hala Alla kite ɲa ni. Fo kan nan dunŋe, nanti Alla ya ni baane, na golle su ɲa Alla baane ya xanne maxa. Ken ɲa muren maxa, na golle ɲa Alla baane xanne maxa, subhanahu wa ta'ala. Na ken ɲa xilli tawhidul uluhiyya, na maxa fotana su botu nan ke falle. Nin pini su toxo Alla baane xanne maxa. Ngollu, ndigamu, ɲammoxo, na su toxo Alla baane xanne maxa. I na ke ya xilli tawhidu al uluhiyya, ken ɲa ni golle ke bono yera. Ke tawhidul uluhiyya, ke xa xote xote ɲa ni xadi. Ikhlas nde toxo muriyen kitene yere ya. A nan gaba nga wajundini. Ken ɲa Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a ga ti yawm al qiyama, yimbe nga community jamani sikki fono ku be gedi korri na Abu Huraira hadise. A ya no tuwano. Geli ga ku ŋa ne ke wajunde su deberini, ku do soro ɲa ni tu. I na jama ɲa kita. A tawhidul uluhiyya me sebeti ga kun maxa, parce que a me golle ɲa Alla baane xanne maxa, fay toxo ke a murunu ke fini. Annabi ga de ko sallallahu alayhi wa sallam, Allahu taala, Alla karinte ɲa ni. Nan bogu fillan kappa, nan di fillan kappe. An gede fo su a ke fi Alla i golle ŋa, an ga ma Alla baane muru, bone xena ŋa. Ke ya ni Alla farun xayti ke yi. Nanti na gollu ɲa Alla baane xanne maxa, subhanahu wa ta'ala. Uluhiyya ke ya ni geri ke giri do yere Alla ko. Mamman dunŋe ti Alla ŋa ni fo su ɲaana, manda xotana tangi fo tana. Wallahi, jarabiye ŋa na rangi soron tunu ken noxo. Watte ŋa na xota kamana wutana ro fo tana. O na muru kille tana. A da fini mbogo Alla kitten ŋa. Watten ni jarabiye ɲa, Alla min ŋota yamma. Watten xoto, a ɲi le rono fillan kappen killen kamma. Allahu taala nde ken ko a de labandi. Tawhidul uluhiyya. Ken ɲa ni na Alla baane sugandi ti betiye ŋa, nan gollun su teŋi Alla kafirinu kume dunŋe i ra, i to na fotana ya kefe. Xarsa saman xanŋe kene i ra. An ga na sefe tawhidun kamma i fa gilli danŋa, i nan bonondi, an ɲa ne kunda ne kundo. Ke a nan bogu sondomo ŋa, parce que seytaane tu ke ga na bogu kisiyen ne ke, mais ke an kori ba ko sondomo ŋa. I man kara gani laga, xalas na muru ti moxo tana. Giran nan daga Alla mun ɲa ga na muru. I ga nta gumbe go deberni ye ke deberna da doke. An bay tawhidul uluhiyya ke a bono di. Ken xa ge bono bono xana ŋa na kuntan maxa xumbene. A tawhidun taxandi sikkandi tini ken da tawhidul asma'i wa sifat. Allahu Taala n toxoni a de maxan kutoni be ga Alla. I ga na ri moxo be, numirruha kama ja'at. I ga na ti yadullah, Qur'ane ga na ko nanti Alla kitte, duroxo to maxa tanga wure ɲa nanti fanka ɲa ni ma fotana. Konda ŋara ke ŋa. Allahu Taala n ti de fo sunte bana. Alla de hadamaren men te bana. Alla ga na kebe dambe katti duya, xorona sebetinde Alla da. Maxa wure yillandi. Wa jaa rabbuka, ya nanti an kaman ni. I na ti maxa ken ko, an na ti an kaman ɲameriye ɲalli. Ken ɲa fagere problème nin kiriye tawhidun noxo ŋa. Tawhidul asma wa sifat. O tini Alla gidi do xiri maxan kutonini, o ni yillandi, a nanti meni ga soron ŋa. La, maxa du tampindi, maxa du ro ken ŋa. Yogo do murni kati Imam Malik ibn Anas, a ga Madina misiden noxo. A ri kati Imam Malik. A ti ga tini, "Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa." Allahu Taala nde ko Qur'ane nanti Alla, Allahu Taala a sebeti larusin kamma, Alla yuruwe larusin kamma. A ri kati Imam Malik. Nanti ke wureni manne, parce que ay kunda nan talla wo larusi ŋa la, ke wureni larusi ɲan xoro Alla. Konda ŋara ke su amma din paba. Konda ŋara ke simme xaranmoxo. Konda ŋara ke jaganda ŋa telero foya tuwaxu gan samba. Xo Abu Huraira hadise nan talla wo yanqana. A na ti no gari ɲen. Alla yanqana kan moxo. Konda n tirindi ke ŋa, toŋondindi teyta xalas. Asma wa sifat, ke xa de problème gebe a kire, silamini société noxo ŋa, ŋa walla ɲa daga killu, daga killu. Yogo na yogo xiranan ka. Maxa ti kitte Alla, maxa ti kunda Alla fankaɲa. Ke ta Alla nte fankan tuben. A ɲa na Alla xaranŋundini ba. Wa man asdaqu min Allahi qila. Maxa duro kumme, maxa duro problème noxo ŋa. Imam Malik de manne ko a ta kamanda al istiwa ma'lum, i ga na sere ɲenge ay fon kamma, sebeta kamma, xalas a tu inte ɲen. Wal kayfu majhulu, Alla no larusin kamma kan moxo, ken me tu. Wal imanu bihi wajib, an nan toŋondindi te nan talla ye larusin ŋa, wajibi ɲa nan kamma, xa ne kan moxo, ken me muran maxa. Wa su'alu anha bid'a, na tirindi nde ber Alla ne kan moxo larusin ŋa, bid'a ɲa ni fare ni sahaba ni te ken tu. Ken ɲa ni tirindindi yogoni ye, an tanda kille maxa tiri. Toŋondindi te. Toxoni ku ga na koŋo da moxo be, o ni raga Alla yi, asma'u wa sifat. Walillahi al-asma'ul husna. O ni sebetindi Alla da, gini du xiri moxo be, o na Alla xiri kundun ŋa. Maxa tanga wure jagana. Maxa tanga feserni na ɲa moxo tana. A ko moxo Alla faren ŋa de ko. Alla faren ŋa de feseri moxo be alayhi salam, o ga na feseri kundu. Tawhidu ŋa xote ɲa ni. Tawhidu ŋa danger ɲa ni, sansanter de ɲa ni. Digamen te i hakkile la no kuntono ŋa. Fiqhu masala ŋa na ro na ra ko. Janaba wanqi moxo, pour ka i tike, i tike, ken ni masala ahkami ni kuya. Mais tawhidu noqu. Maxa tusen tu sablu ɲa ni. A ma ɲa ŋa, a ma ɲa, a ma ɲa, a ma ɲa, a ma ɲa, a ma ɲa. Maxa duro problème noxo ŋa, danger ɲa ni, wallah. Qala Allahu ta'ala n terinka ken tawhidun tuwano ngene ke ko i ti ku al tawhidul rububiyya, a do tawhidul uluhiyya, a do tawhidul asma wa sifat, tuwano nda su bogu ayi bariya noxo, ayi be ga suratu Maryama noxo. Qala Allahu ta'ala n terinka. Allahu ta'ala n ti, "Rabbus samawati wal ard wa ma baynahuma fa'budhu wastabir li ibadatihi. Hal ta'lamu lahu samiyya." A ta Rabbu, a de joppare tawhidu rububiyya. Kammun kama, kammun tagandanan ni Alla ya. Ɲiɲen boyindanan ni Alla ya. Wa ma baynahuma, fo su ga kammun de ɲiɲen naxa suna lamere nda tunka xun noxon. Fa'budu. Alla de, Alla mbatten xere xere yere. A de muru xa maxa. A de muru xa maxa, xa na Alla baane ya botu. A ga ta Rabbus samawati wal ard wa ma baynahuma. A di tawhidu rububiyya ɲa ri ti nan ti Alla ya ni tagandana, ŋa Alla ni ɲiɲen tagandana, kammun tagandana. Sere su me bara ken ŋa. I bara minne fa'budu na gullu kuɲa Alla baane xanne maxa, geri ngiri yere ya. I bara yere ya. Fo tana nan beti nan ke falle. Nan nan xurusi fo tana da Alla gefe. I bara yere ya. Nan dunge ti fo Alla gere kebe ɲinda takke. Na kati ga day xallen kamma. Na kati bon a bara yere, na Alla baane sugandi ti betiye. Alla mbatte ken te tele seberiyen palla. Xa na seberi, xa n sebeta kamma. Hal ta'lamu lahu samiyya. Xa de xawanca wori Alla yi ba. Xa de toxora wori Alla yi ba. Ante kondire men toxora Alla. Alla de fo sunte bana. Ken ɲa ni asma wa sifatin xa fagere ken qaida ɲa. I su sebeti ke ayi baane ya no. Allahu ta'ala n ti, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Me jinna do hadama taga fofo su xanne maxa. Xa tege mana na li duna, na li n baane ya botu. E Alla, koni hadamaren me ɲa mungu do iri mana. Kiyen noxo, kota baane, kiyen de wuro 24 heures ɲaana noxo. 24 heures. Alla ti n da n taga ni n botu baane. Alla koni. Salli waxati su an ga na ɲa 10 minutes a kinna la. Salli waxati ni ku kere ga gemme 50 minutes. 50 minutes moins 24 heures a gemme 23, toxoni 23 heures a de 10 minutes. A noxo Alla ga da an taga mana be an di 50 minutes bane a kini. Ken ni sere be ga 10 minutes a ɲaana Alla n batte. Wuron noxo heure ni manemene, an de maneme xenqande maneme kinna la. Na bure be an gede kita, ti an tege manani ni mbotiwa. An do Alla na bure ke. Ti ga 1600, 1700, 1200, 1300. An ga gagné. Maneme lo Alla kille, Alli mana, Alla tindalli tan nalli mbotiwa. Maneme ndaga do Alli munde duna don xibare. Waxati ke be ga maxa, waxati ke ɲeme kan moxo. An talan xatara, attention ni danger ɲa walla. An ɲi mena fallan pinga maxa moxo be. I ga na ti contrat sede in kinne ŋa, n kan na xar na ko nanti, patron, désolé, xade salli waxati ni yogo wori n da ŋa. Limana, me ɲagunu na ko nte mulla na tu nanti ŋe salli ni me. Nte mulla ina sobi te yimme. Pourquoi? Parce que nte mulla duna ke anan kite. Nga fonne be kita. A ga na digi nda ɲonkin nan toxo de ke duna. Mais a ga na ɲa la haran xibara ɲa la. وما خلقت الجن والإنس. Xa da Alla tuga ke ay. Xarimana, ke ani xarimana. I ga na ti 15 heures pile, Allahu Taala a rendez-vous ɲaana nda Alla na xa salli waxatin kini. 15 heures patron ti an na o na me ɲi bureau ŋa. La ilaha illallah. O yi tele avant na ndaga rendez-vous ŋa, i na tanna la avant 10 minutes, o yi tele taxu avant 10 minutes na gomndi. Yo duna don xibare. Mais est-ce que dom tele taxu avant, salli waxati ke dangini, o nte famu nanti fo. Mais rendez-vous bane ga na dangore patron na xantino sondo men nan kiri. O duna don haju ŋa ne bonno. وما خلقت الجن والإنس إلا. Tawhidu nde mandi siko. An ken talla nan de makam. Sondome ɲankarini, na tunanti duna feti foy. Nga arjexe su kitan xalle ɲani, ŋeme golli golli no xusun golle fe. Mais maxan dinan toxo falle. Billahi maxan din, mais o hawde dina ke toxo falle, o mungu dori manani. Yawmal qiyama, ay xotuna maxa de, parce que Alla nan tirindini. Yigande be anga yigana Allah subhanahu wa ta'ala nde kitana. Yigo yogo do mu woti. Ya go kun xawana opérer. Tage daga hôpital ŋa, i gi do la sin soxonda, pétra ikini ma 70000. Ay yigo sonko. Ati mu yimpa ma kat tandume 70 sine. Ndeke bire sunya, ya ga ngate min kita. Nke fage wotiya, xati ɲaxo na ŋo pere 70000. Ke watte, koye watte noxo. Yawmal qiyama, Alla xa gane ordonnance kinni ŋa, ngede ŋuyi ke ɲa 60 ke noxo. Ne ke ordonnance tugana kam moxo Alla ko. Nema be ga ŋa, an ga na daga soxona hôpitalisé, xa daga sécurité sociale tirindi. Malla i kama, i siroy, Alla siroy ŋa ya tana kattanga. An ke ŋe fotana kapalla. An ke mburu ye ngollu buru ɲa segene kattanga. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Xa da Alla terinka, xa da Alla komo tawhidun xote ɲa ni. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Nke Allahu tabaraka wa ta'ala n xayindi katti yimmoto su. Nanti ni nke Alla bane ya butu. I na lato bakka fotana suya. A taghut, yogoni ti taghutun ni, muno ni bene xagi battana fotana na feren joxara, na nan xurusi, na sugon xurusi, na seliŋen xurusi, na ɲa kundu, na ɲa kundu, xa fay tintono ti fofo suwa, Alla ti xa lato bakke, xani bane butu, xa ɲa fisiriŋalle. Marab. Xa ɲa fisiriŋalle, wallah. A se korotende. I ti tagutu korotende. Ibn Kasir ga kongo. An Hassan ibn Qa'id. An taxa wandiren sire mulla, i de ɲiɲe ŋuro si bonondi. Xar ken ko to ma mayi ko tagidi, i buwade ŋu, i njugade ŋu su kammunga. A da debere ɲani saxa wure. Xar ken ko to de wori yogoni ga walla. Yelu ŋu na debere si ti de na wara da na kampi. Alla kono. Wallahi, Alla mo taga ti ke de. Koni hadamaren me ɲani fisiriŋalle. Allahu Ta'ala nde ko xadi nanti, وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. Nke de ɲa wajibi ɲa, xa me xa wa na fo su botu nke Alla bane falle. E Alla, an ni mangeri kattoy. Alla ga na ti yigande ke maxa yanqa xure, an te yanqana. Mais o golli bure ɲa fay segene katti Alla. O geni, o gana xoto sagene katti Alla ya. Biranbe ma ga jalage li xatini ya Allah. Biranbe baba ga xoti ya na ti ya Allah. Xanno we ngena rina mungude Alla. I ni falle koy Alla. E hadamarenme. Ke ɲa ni na Allah subhanahu wa ta'ala n bane butu. Ke tawhidu bira kamma nan kara kamma. Allahu ta'ala nde ko xadi na mexe mbege. Ala la faren xirite. A ti, ولقد أوحي إليك, Alla faren de wahayu ŋa ra katan. وإلى الذين من قبلك, kati soro i soro be ni xa ge saman kana nabi ɲumunde xifa. لئن أشركت ليحبطن عملك. An ga na fo tana su ke finke Alla, i su nan golle su ɲaana xafunye. ولتكونن من الخاسرين. An ga ɲaana gelli peredano ŋa. Alla talla faren ga na fo tana kefiya, betiyen noxon ŋa, a ɲa simmeye ɲa yiba, a ɲa fo tana suya, a na fo tana ya muru, a ɲa duko intaxu, a ɲa toxo. Alla geme murute, Alla fare alayhi salatu wassalam, Alla gede Isra ne Miraju ɲa do kebe, a gede kebe sugandi. ليحبطن عملك, i na golle su ɲaana xafunye, laharante kisi. بل الله فاعبد, Alla bane ya butu. وكن من الشاكرين, an fini su toxo Alla na ŋa lan kufa. Xeeri ga nan kita lemme, ma xeeri ga nan kita. Mon frère, ma sœur, xeeri ga nan kita wutu ti Alla. Xeeri ga nan kita a wutu ti Alla. Xeerin tana a wutu ti Alla. I ga na ŋara golle kota be, an ga ti kemene i ŋa toxo ɲaani ya Allah. Wallahi, Allah nte munguno, Allah nta golli sire toxono. Yaxandi be ga bakka da ŋa, Allah nte toxo. An nan kena siro katsa ŋa lenki. Gaku, gaku. Mais gaku na wara kota i jama ke wo bakka falle. Gaku ŋeni fi ŋara ti soro ɲa xalasi bone xene. Gaku ŋeni fi ɲa ti soro ɲa bone xene. Allah gere ke ko Allah fare nda din ke konondi de. A di n konondi. N ga na ɲi sere be xanna na mulla ti Allah. Kati n ga mulla, na mulla ti Allah. Kati n ta mulla. N bara n ga do Allah, wallahi jikku buru be ga ŋa. N ga junta na bure wallah. N ga junta n xalisi wallah. N ga junta n muru fo wallah. N ga junne Allah n pi be ga maxa. A ga nta maxa kota su. An sere n pere. Man pere n sere. Xalas, c'est tout. An ke fe mburu. Fo ke tawhidu ke a na sebeti. N ga na mbela ŋa, mbela ŋa ti Allah. Mama an gi n xanna n xanu ti Allah tawhidun kamma. An ga balli ŋa beriga. An ni n bonondi. Tawhidun kamma. Naam, Allah komo. Ke ge tenŋa Allah fare ɲan xawo sun konu ke de. Allahu Ta'ala n ge ti fa'budu. Xanin ke Allah bane botu subhanahu wa ta'ala. Ibn Usaymin do kati, ibada, betiyen taxandini kati taxandi noxuni sikkiya. A ken ti amma, وهي عبادة الربوبية. A su gero ken noxon ŋa, a su dunŋe ti ken betiye nan to suni Allah da komo ɲa. Allah yan do taga, a yani fofo su ɲano danŋa. Ko Allahu Ta'ala n ge ti, إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. Fofo su ga kammunde ɲiɲen ŋa, a su rini kome ɲa jafante Allah jomme yawmal qiyama. Xari kafiri ŋerini, a kome, a rini siga Allah jomme kome ɲani. Ay tunanti Allah kome ɲani ya. Ay tunanti Allah subhanahu wa ta'ala a kome ɲani ya, jalla wa ala. Kenni ibada fana, ibada amma. Ubudiyya khassa. Kenni Allah n batte be Allah gede soro be ni xa sugandi tey. Kenni Allah gede nema ɲa soro be ni da i ga ɲa silamini ŋa. Allah ga no ɲaana silami sirun ŋa. Allah ga no ɲaana tawhidun dun koni. Allahu Ta'ala ni kunya ko ade kunya tigati. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Kunni ibada ubudiyya khassa, Allah gani komo be sugandi ti ken ŋa. I na ti ubudiyya khassatul khassa. Kenne Allah annabi ɲummu ɲa yi. Koy Allahu Ta'ala ngi jakkina gi tigana bire su, a ga ti Nabillahi Nuhu da, إنه كان عبدا شكورا. Nuhu a di duntu Allah da komen. Fillan kappe me wara gollum. Xara simme mina saketi fotana. I ne katta do Allah nte butu. I na ka do Allah nte butu. I na rogo de Allah nte butu. Ante tongu tongu konge tokono ti Allah. لا يخافون في الله لومة لائم. Xifaru golle ɲani ken ŋa Allah kum. Na. I na tongun ko handa a ga na linganda raga tawhidun kamma. A ga na linganda bara tawhidun kamma. An ga melinga melinga ti Allah. An ga ballinga beringa ti Allah. Wallahi an ballen tin torono ndalla ga na ni dome. An xanuye, an xanuye nte ɲaxali jini ndalla ga na ni dome. Allah subhanahu wa ta'ala, a da ken ɲa ko nanti, وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا. Tuwanu ti annabi sallallahu alayhi wa sallam, ubudiyya ni beni ga komini tuwanu ndi ko Allah fara alayhi salatu wa salam, Allah de sugandi ti Allah mbatte ke, ko maxu ke ba gede sebetindi. An ken na ɲa Allah da kome labante, an ken te dungene Allah ga na nema be ɲa axi, an tana soldo men nan kere. An ga na wara, a ga na ti de mobilin xobo, an ti nan kara. A ga na ti yille, i de noqu kurumba kita, an ti nan kere. Lemmen de ke kita, an ti nan boxe. Nan ke, an ke ɲa kome da ko. An ke peta Alla kome, yonkin kome de shaytane kome ɲa. أفرأيت من اتخذ إلهه هواه. An ke payde ken noqu ya iba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ni sallini wuro mataninge fanka, Aisha gide kwada, radiyallahu anha wa sallallahu ala rasul. A ti Aisha ran kinte na Alla da ma kome iba, kome be ga Alla kufana ne manin kama. Mataninge fanka alayhi salam. Ken ɲa na Allahu Taala xa gede fo xibaari wuruginte su ɲa Alla faaren da rexiri, a ti kome ɲa na duŋe ti ke ɲa. Wallahi, hasida xunta Alla faaren sondome alayhi salam. Fillan kappen nta Alla faaren gollunŋa alayhi salatu. Alla faaren me bara sere ke, a ne me dum sere bonondi na fan. Ke ande koma xuntu Alla da nan golli talla ɲameri xanne. Mulakhasul qawl, na digamen defondi, i ga da Alla faare alayhi salam, i ga da Aisha tirina jikkun ŋa, ti kana khulquhul Qur'an, a jikkun ni ken ni. Sahaba ni kusu bire ken bire moxo ya. I kunne len juru ɲa muru no axinda. Inda kati ga kundu, alhamdulillah, ni Alla ni ka, inte walla xolla bure no. Mais ku anan ti tita, i ga futundi no ko be duna suna mugina bonondi. Ubudiyan taxa no ma billah. Allahu Taala ngere Qur'ane yanqande nanti kafir ni, nanti lanterni tame. A da nebe xiriti abdunya, wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina, da xiri komeni. Maqamatu nge baye ɲeru bakka, hoy dum sifene ken kamma. A ga da Alla faare sugandi ti koma ko ŋa dingirani be. Kum maqamatu ni i gobo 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 ɲaneno. Naam. Allahu Taala nde mande ko, واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار. Alla di sugandi. Allah subhanahu wa ta'ala, a ga da annabi ɲimmun korini, a ga di jaate, ni jaate, ni jaate, ni ko, ni ko, ni gollun ko. Na fa bada, na li ni Nuhu, na li korini, ni ko, ni korini. A ri digamen legerendi nokku yogo yayi, Allah kunu. ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. Annabi ɲimmu kusu su, xeyfaro kusu. Billahi, gande fotana botu nan ke finke Allah, i na toxo ɲamuru fotani, nan tintotu fotana, na fotana, nan tina fere joxada, fotana, fotana, fotana. Annabi ɲimmu ku xa gidi histoire mugu, xa gidi xibare su mugu. Billahi, nke Allah ni gollun su ɲana xa fuɲe, lahara kota boguno kunte ɲani daga. Kena Allah annabi ɲimmu, anke xonno soba mbe ga taxu. Annabi ɲimme fetanga, fofo ambe golle me debera Allah da. An ga ɲana fillan kappe ɲa, ante tubini katta Allah, nan sage katta Allah. قوله تعالى, xare Allah terinka. Ko tawnar ke aye feseri. قل تعالوا. Mani mpabane xayeli. Xayeli. أتل ما حرم ربكم عليكم. Na fo ko xadanga. A xa kama Allah gere kebe haramu xa kama. A fana fana ألا تشركوا به شيئا. Xa maxa ge xoto moxo su, maxa fillandi ke falla. A ga xoto moxo su, maxa simme bure simme katalla. A ga xoto moxo su, maxa bogu komaxun noxonŋa. An ɲana yogo tana ya, an ta ɲana ɲimme. وبالوالدين إحسانا. Sere xanne be Allah ga konŋo fillandi, xa maxa mungu de sarano haqqe. An siro katiya. ولا تقتلوا أولادكم من إملاق. Xa maxa xaro mun kere ti yagu. A na noxu bure ŋutu. Nte mulanga yagu. Nkina ga tunu. I na daga lo munun kere. Yogoni di iro mu o yi kara moxon ti me ga konŋo. I na yitten walma lemine ŋa na i sarene. I na tanin pele xa kamana xorun kusu. Walma lemine ŋa na i sarene. I na nene ke do fatta bani. Walma sare falle, i na a raga, i na a kere. Allah kunu. Allahu Taala ŋa lemunu ku girin. Parce que an ga na sere su kere yawmal qiyama, an ga ta ɲana kambo. A kara, a ge kara, a di feri xaye ɲa jongina ŋa. A na nkuruntunu mala rasumure na li kati Allah. Allah kati tirindi nde manne ɲa gadin kere. Allah tirindi nde manne ɲa gadin kere. وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. Noxu bononden sino kunduɲa. An me yago Allah ndallan kutiyen deberi. An na yille remmen kerni. Yawmal qiyama Allah remme ke tirindi. A xa me fofo su deberi an be xe yande keri. Ti duna yago. نحن نرزقكم وإياهم. Xaro mukuda xa kun ke na xar jatani. Miskina kunde kori xa gatin xana. ولا تقربوا الفواحش. Allah nkute xa maxa tintey. Jeni ye ɲani. Abadan kenne wandi ya kunduru ɲa fay. Abadan dine dome yay. Xa ga me a provoquer ne Allah nkute en kam. ما ظهر منها وما بطن. Kebe a su ya xenga ye sugatu. Ado kebe ga téléphone ke noxo koduni ga sere tana ganti wala. Billahi téléphone yogo an ga na ko dumbe ge famille ŋa yaxarendi kina be suni message ni xara bomu ŋe keti. Ke kagume an ga na warantina, mashallah, malaika ne ɲa. Billahi an ga na téléphone pay. Firawna nte dungene na kun vidéo ni yogoni fay. An ga na ke yaxare warantina, mashallah, ke na ɲi janga haja ŋa vidéo ni be xayni kati soro tana lati fay. Mur, tuubi katta Alla na tawhidu sabitindi, wallah. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. Xa maxa yonki kere a ga me ɲa tonŋu. Na mara fangutuna ŋa xi silami kere. Ay soron da ŋa fu be ga mara fangutuna kere ba na be ga tere soron le men bono di ma a ga tokke na daga watte ŋara do soroy. Mi ga kalla no ko xasunu yonki bagandano. يوم القيامة, i ya ga kuntuno kataro singura Alla kitini xana. ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. Alla ti, n sere xannen pay. Xa simme ku kamma siri maxa haqqile kiti. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن. Xa maxa lati meni nabure ɲiga. O ku xoni, fabe nge karata ni mese fini. Wa nabure ɲiga na kila lamma. O na kante runga ga. Ala ti meni o ni toxo ni bagandi luwaye ŋa. Ma faba gere tampiye su de beri, économie su de beri. O da siga kila lamma. حتى يبلغ أشده. Migan kiɲe, xore ŋa dimma be xani na buren kin. وأوفوا الكيل والميزان بالقسط. Xa ga na i gagene xencende, ay pesende, xa di ɲa tolongon taxu. لا نكلف نفسا إلا وسعها. Nke Alla nte fo wajibindi ni kome kamma se ko gante. وإذا قلتم فاعدلوا. Xa ga na i sefene xa de tonŋu ɲa ko. Ke no xane de xaranmoxonu ɲa, ke no xane de kagumu ɲa. Xa tolonŋu. An ga na sefena ɲaxun naxa tonŋun ko. An ga na sefena ngurupun lo munda tonŋun ko. Maxa na ta nanti n ga na tonŋun ko so an texi ndemana, hani demanda na kambo na yiga. فاعدلوا, xa di tonŋu ɲa ko de. Xa ga na sefene, xa ga na gollini, xa golli tonŋu ɲa kamma de. Xa sefe tonŋu ɲa kamma. O meli me tonŋu, o mpete me ti garew. Tangere soro filli wori ke gajade diyero mbatte ŋa, yugani mula na siyero mutu. Soro filli gajade diyero mbatte, yugani muli ke na siyero kita. Sino be sini 5 euros. Xa di tonko wallahi. Xa maxa soro ya xefe, maxa jama muru, maxa daraja muru, maxa toxo muru, Alla ya muru. Wallahi an ga na Alla muru, Alla ya muru gindin. An da Alla na xa ŋa na soro soro ŋere ni katta ŋa. Sondomun na Alla maxa nte sere maxa. Xa ŋa na sondomun ɲa muru nan na toxono, xalas. Himbin kuma ɲani gaba gaba yebba kan falle. Wajibi ɲani ken. Xa an ga na meli Alla, soro ŋere ni dan batten ŋa. Xa an ga na bara Alla, wallahi soro ŋe wurno. An da Alla na xa ŋa na siro soro, an da soro na xa ŋa siro. Xa an da Alla na xa ŋa bono bone xena ŋa. Alla ya ngundum bagandini ko ta ba suba bani. ولو كان ذا قربى, xa di tonko, xa ra ga na ɲa xa taxallen tinto ɲa, xa ra ga na ɲa ma man paba, ma kundu fe, paba kundu fe. Tonko tawhidu ɲan sangen tono. Sisan diga moxo ma ɲa ŋa lenki ne tawhidu mbaraɲi. N préféré ɲun kinnan to de tawhidu mbatte. I ni n kadi tawhidu ɲa, wallahi n ta jikki. I ni n ma karo tawhidu ŋa. Mama setu dalo ga ku nan ka tawhidu mushkila nte. An ta jikki wallahi. I ni n paba ro de tawhidu ŋa an ta jikki. Est-ce que tege mana ɲa wajibi ɲa ni n kamman na ko. Parce que an ga na ro tawhidun polla xenga ta sefini, xonna xo ɲa fay tanginanga. Manda Alla ga na do me maxa konu, t'inquiète. Manda Alla ga nte do me, xar duna so a ga na ti an korosinan, xasu ɲa na ma. وبعهد الله أوفوا. Xara Alla la xay layru xannun timmandi de. An ga ɲiri dunan tallina Alla but. An ga ɲexini key wa ɲexile layru xan nan xagin ke wandire me tu ide kina ngare dintenga. Amma xa perdi xana xan. An ga na layru xannu bera ka sigi tanni timmandi. ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. Alla ti sere xannen pay xa simme. Fana ŋa ti xana haqqile kita ira ti xa simme de ku digamu be ga kun. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه. A ko ŋi da nanti ke a ni n daga kille ŋa dina ke, ke a toloŋontene. Xa yaxe do ke, xa maxa yaxe de, xila de, xala de, gare de, mini manande fe. ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. Xa maxa daga de killi mission de xalimu ŋa, parce que ken ti linŋu ko ŋa nta xa terinkan. Ke be ge linŋu ko ŋa, a gi soyindini ya, a ga duna wallin kane, nan daga do kenye. A terinkan de lingen. Xa maxa daga de sange ŋa. Xa daga de tonŋuɲe. Xa daga na ɲa ga sonde men bonondina. Be tonŋunte linŋe yonkin danga. ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. Ke yani sere xanne, sere xanne balla gere kina ga maxana kono Alla. Fana ŋa ti xana haqqile kita. Fillanda ti xan simme siri. Legere xan kono Alla. An ga na haqqile kita fon kamma nari simme. An nara Alla kannen sagara no ŋa. Are hadise ŋa Ibn Mas'udi hadise radiyallahu anhu. A ti sere be ga na ɲa mulla na Alla faren wasiya mugu, faren wasiya xanne. من أراد أن ينظر إلى وصية محمد صلى الله عليه وسلم التي عليها خاتمه فليقرأ قوله تعالى: قل تعالوا. Nge giri ku digan xannu be ni ko wasiyatu ashra. Sere xannu 10 an Alla gedi ko a noxo. Ibn Mas'udi ti ga na i be ga na ɲa mulla na Alla faren sere xannun tanga. Alla faren ge kara ku be ni kamma, an nan daga ke aye xara. Suratu An'am noxo ŋa, fini 10 be ga yi. Xa maxa fillandi ke falla. Xa na saranun botu. Xa maxa xaro munkeri duna yagun xanne maxa. Xa maxa tinto golli burenŋa. Sakke jeni ye xere xeren caxu. Xa maxa yonki keri Alla gere kebe deni xada. Xa maxa la time lomun nabure xa maxa yiga. Xa na xencendi fo ade pesendi xa ni tolongondi. Xa ga na i sefene xa na tonŋun ko koy. Xa de Alla layru xannu be ga xa kamma xa di timmandi. Xa n daga di tonŋun batte, xa maxa daga di killi misonŋa. O yele ke xalle ŋa Alla. وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. O na ri sefe Muazu hadisen kamma tene liye. Alla fara alayhi salam a ga ti Alla haqqe be gi komon kamma, a do komon haqqe be ga Alla kamma. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.